Aylin! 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 Meltem, kulağını aç, beni iyi dinle. O neydi be? Bir şey çarptık galiba. Ben bir şey görmedim. Nasıl görmedin ya? Hayal mi gördün lan sen? İşte orada. Şşt! Bağırma, bağırma. Ölmüş kız. Ulan işe bak. Alıyor mu? Ne bileyim alıyor mu? Bir dur. Nabzını kontrol et. Tamam dur ediyorum. İyi bak oğlum şuna ya. İyi bak. Bana iyi bak diyeceğine önüne baksaydın. Hadi oğlum söylesene, yaşıyor mu? Lan bir sus, çarpacağım şimdi sana ha. Bomboş yolda gecenin bir yarısı kızı bul çarp, ondan sonra yaşıyor mu yaşıyor mu? Görmedim ki oğlum, çok hızlı geçti. Büyük abi bizi var ya gebertecek senin yüzünden. Nefes alıyor. Ölmemiş ya. Hadi hadi gidelim. Koş. Tamam hadi koş. acele et hadi. Kaçalım hadi çabuk. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Abisi onu pek çok severmiş. Abisi onu pek çok severmiş. Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden? İmdat! Kimse yok mu? Bana yardım edin! Hoş geldin Aylin. Şimdi seninle küçük bir oyun oynayacağız. Oyun bitene kadar da misafirim olacaksın.
Sevgi, iyi misin? Sen haklıydın. En başta. Daha ilk günden. Bu eve geldiğimiz ilk günden sen haklıydın Mehmet. Burası, bu mahalle, bu ev gerçekten... Biz ne yapıyoruz ki burada? Ben kendi evladıma sahip çıkabildim mi? Ben kimim ki? Kimim ben? Ben Allah'ın cezası. Çaresiz bir kadınım. Evladı gözlerinin önünden kaçırılmış. Tutamamış, yakalayamamış. Çaresiz bir anneyim. Ben kimim ki bu çocukları koruyayım Mehmet? Topla kendini. Topla kendini. Neredesin Aylin? Neredesin? Al bakalım. Sakinleştirici. İyi gelir. Biz şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum Sevgi ama
Sen şimdi bunları düşünme istersen. Bak ben de buradayım. Sabaha kadar çocukları beklerim. Peki bu Aylin'i kaçıranlarla Derya'mı kaçıranlar? Hadi sen yat biraz dinlen. Gel. Gel böyle. Mehmet. Tilkiyi yalnız bırakma. Ne yapacağım şimdi abi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Niye çağırdın beni buraya? Sakin ol. Aylin nerede? Aa kaçtı. Her şeyi bilmene gerek yok değil mi Meltem? Öyle mi? Önce kızı paketletip sonra paketi çalmak da ne demek oluyor? Planda ufacık bir değişiklik. Manzaranın tadını çıkarayım diye dolambaçlı yoldan gittim diyelim. Bu yolda birlikteyiz sanıyordum. Biz bu yola birlikte çıkmadık Meltem. Ha. Ama doğru. Devam etmek için sana ihtiyacım var. Beni tanısalardı ne olacaktı? Ne yapacaktın o zaman? Beni tehlikeye attın biliyorsun değil mi? Sakin ol. Onlar sadece büyük abinin ayak işlerini yapan adamlar. Bizden haberleri bile yok. Şimdi ne diyeceksin peki? Ne yapacaksın? Efendim abi? Aa. Ne demek kızı kaybetmişler? Lütfen yardım edin. Yardım edin. Tamam. Tamam sen merak etme ben hallederim. Savaş bak. Nasıl bir oyun oynuyorsun bilmiyorum ama ikimiz de çok büyük tehlikeye atıyorsun. Meltem, senin gibi hızlı koşan bir kızın yakalanmaktan bu kadar korkması komik olmuyor mu? Peki bu korkun ne kadar kuvvetli? Beni yüzüstü bırakıp gidecek kadar mı? Öyle bir şansım yok. Kalman için seni hipnotize etmemden korkuyorsun değil mi? Yanında kalmam için hipnotize etmene gerek yok. Bunu sen de biliyorsun. Ama hala tam olarak güvenmiyorsun bana. Ha, güven. Eğer ki güvenden kastın birine kendini tamamen teslim etmekse... kusura bakma Meltemciğim. Bunun için daha çok şey görmeye gerek var. Anlıyorum. Güzel. Madem anlıyorsun, boş işleri geçip işimize bakabiliriz. Bak. Ah, Bu ne? bu 100 yılın icadı. Muhteşem bir şey. Adı neydi? Ha, kamera. Neler yapabildiğini bir görsen ağzın açık kalır Meltemciğim. Bence arada bir sinemaya gitmelisin. Dalga geçme Savaş. Ne yapacağım bununla? Sana kendi filmini çekme fırsatı veriyorum. Konusu biraz gerilimli ama senin gibi kuvvetli bir kızın bunun altından kalkabileceğini düşünüyorum.
Korkunç bir şekilde ölmek üzere olan güzel bir kız hakkında. Bakalım aşığı zamanında yetişip kurtarabilecek mi onu? Sana adres mesaj atarım. Ha, bu arada ben abime küçük bir hediye vermeye gidiyorum. Yardım edin İmdat! Lütfen yardım edin! Savaş, bu kadar ileri gitmemeliydin. Ne yaptın sanıyorsun sen? Kızı öldürecek misin? Hemen karamsarlığa kapılma Meltemciğim. Kader, belli mi olur? Belki de onu çok seven biri zamanında yetişip kurtarır. Sen iyice kontrolünü kaybettin artık. Bak, bu kadarı çok fazla. Hem de çok. Çok konuşma ya. Ya dediğimi yap ya da çek git. Sanırım ikimiz de aynı kişiyi bekliyoruz. Tabii çoktan kaçıp gitmediyse. Gerçi sen onun bu huyunu bilmezsin. Ama yakında hepiniz benim kadar iyi tanıyacaksınız onu. Bugün büyük gün sevgili abicim. Tilki abi nereye gidiyorsun? Abi dur nereye? Abi! Abi ne olur dur bir nereye gidiyorsun? Abi bekler misin? Ya abi ne oluyor? Evet Kıvanç, ne oluyor? Şimdi sırası değil Çağla, tamam? Ne demek sırası değil? Ne zaman sırası? Dün gece anons yaptırıp çekip gitmeler falan. Beni milletin ortasında sap gibi bırakıp gittin sen ya. Şimdi sırası değil Çağla. Ufaklık gel. Gel bakayım gel. Bak şuradaki abiyi görüyor musun? Bu paketi ona vermeni istiyorum. Kimin verdiğini sorarsa da bir teyze verdi diyeceksin. Hadi bakayım. Abi! Abi! Ne var? Senin içinmiş. Kim verdi sana bu paketi? Yaşlı bir teyze. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.